ha lehˬ tuˬ uiˍ jaˇ ve awˬ nyi teˇ nyi hpehꞈ ve yoˬ le. Yaꞈ nyi ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo G'uiˬsha ve liꞈ hpu tawˇ hkawˇ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui ca nyi teˇ htaˇ hk'aˬ hk'e g'a mawˬ le tehꞈ k'oˆ law k'o, Liꞈ hpu awˬ suhˉ awˬ hk'aw lo yaꞈ nyi hk'e le ve teˇ nyi htaꞈ shiˉ peuˍ teˇ nyi, maˇ heˆ law k'o hk'e leh shiˉ nyi awˬ hk'aw awˉ lawˉ teˇ nyi tehꞈ, tawˇ hkawˇ chi hk'e te yehˇ taˍ ve htaꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ ve yoˬ. Oˇ ve chi Yuˇdaꞈ chaw ve awˬ liˇ awˬ hk'aw lo yawˇ hui ve shiˉ nyi chi hkawꞈ nyi aꞈ cawˇ ve pa taw leh, hk'e k'o yaꞈ nyi chi awˬ hk'e leh shiˉ peuˍ teˇ nyi cawˇ ve le yawˇ hui awˬ pon naˉ. Chi pa taw leh awˬ hk'e leh Yuˇdaꞈ chaw oˉ k'oˍ pui leh bon lawˬ ve te chehˇ ve shiˉ nyi chi awˬ hk'e leh hkawꞈ nyi aꞈ cawˇ ve. Hk'e law k'o hk'e leh yaꞈ nyi awˬ hk'e leh yawˇ hui awˬ pon law k'o shiˉ peuˍ teˇ nyi hpehꞈ ve. Yaꞈ hk'aˇ ngaˬ hui awˬ hk'e leh yaꞈ nyi G'uiˬsha oˉ k'oˍ pui bon lawˬ ve awˬ nyi chi ve awˬ hk'aw lo ngaˬ hui te chehˇ ve chi, ngaˬ hui ve Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ ngaˬ hui htaꞈ htaiˍ hk'awꞈ laˇ shehˍ hpaˇ yaꞈ nyi teꞈ tu la ve pa taw leh awˬ nyi chi ve teˇ nyi htaꞈ ngaˬ hui oˉ k'oˍ pui bon lawˬ ve k'awꞈ te laˬ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Chi hkui g'aw taˍ ve Liꞈ hpu htaꞈ teˇ geh maˇ dawˇ nyi sheˍ htaˇ bon lawˬ-a. Awˬ bon jaˇ Awˬ pa G'uiˬsha-oˬ, nawˬ haꞈ pehnˇ uiˍ jaˇ ve G'uiˬsha hpehꞈ ve htaꞈ ngaˬ hui hk'a tawˍ lehˆ g'a mawˬ ve yoˬ. Ngaˬ hui miˬguiˬ chaw yaˇ nawˬ ve tawˇ hkawˇ htaꞈ ponˬ leuˉ leh, a shu yawˇ ve a loˍ venˇbaˆ htaꞈ g'aꞈ te chehˇ ve htaꞈ nawˬ haꞈ ve pa taw, nawˬ ve Yaˇ hpu teˇ g'aˇ tiˉ ngaˬ hui awˬ pon peu laˇ leh laꞈ ka hk'oˆ lo hkanˍ suh tcuh leh, nawˬ Yaˇ hpu Yeˍsuˆ te taˍ peuˬ ve kanˉ htaꞈ hk'a na g'a, hk'a mawˬ, hk'a shiˍ, hk'a haꞈ yuˬ, hk'a yonˍ ve chaw teˇ g'aˇ le le htaꞈ nawˬ ve awˬ yanˇ tehꞈ nawˬ k'awꞈ haꞈ yuˬ laˇ ve awˬ bon uiˍ jaˇ teh teh yoˬ. Awˬ pa G'uiˬsha, nawˬ ve Yaˇ hpu Yeˍsuˆ laꞈ ka hk'oˆ lo hkanˍ suh laˇ ve kanˇ paˆ htaꞈ pa taw, yaꞈ nyi nawˬ ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le ponˬ ve hpehˇ ve htaꞈ g'a peuˬ. Nawˬ mehˆ g'uˇ suhˍ lo ponˬ ve hpehˇ ve htaꞈ g'a peuˬ ve pa taw, Awˬ pa G'uiˬsha-oˬ, ngaˬ hui ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo nawˬ ve a loˍ htaꞈ ngaˬ hui na g'a leh, nawˬ ve a loˍ hk'aw ngaˬ hui chehˇ hpehꞈ tuˬ awˬ pon nawˬ ve Liꞈ hpu tawˇ hkawˇ ngaˬ hui htaꞈ piˇ laˇ taˍ ve yoˬ. Nawˬ ve Liꞈ hpu tawˇ hkawˇ htaꞈ na maˇ g'a ve ngaˬ hui awˬ hk'aw lo cawˬ ve nyi ma uiˍ ve mvuh ve tawˍ taˍ tsuhˇ taˍ ve awˬ ceuˬ hk'a peu-eˬ htaꞈ Yaˇ hpu Yeˍsuˆ ve awˬ suhˍ kanˇ paˆ awˬ hk'aw lo tsuhˇ hpu tsuhˇ kehˬ laˇ-oˆ. Daꞈ kehˬ ve Awˬ ha hpu ngaˬ hui teˇ g'aˇ le ve nyi ma hk'aw lo kanˉ te laˇ-oˆ. Daꞈ kehˬ ve Awˬ ha hpu ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le ve nyi ma mehˆ shiˍ htaꞈ hpaw laˇ-oˆ. Daꞈ kehˬ ve Awˬ ha hpu ve kanˇ paˆ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui ve co ha naˍ paw htaꞈ hpaw laˇ-oˆ. Awˬ tehˬ awˬ na nawˬ tawˇ yaw laˇ ve tawˇ hkawˇ htaꞈ ngaˬ hui kaˇ leh, nawˬ ve a loˍ hk'aw lo ngaˬ hui chehˇ hpehꞈ tuˬ, nawˬ htaꞈ awˬ meꞈ awˬ hponˇ piˇ g'a hpehꞈ tuˬ awˬ pon haꞈ k'aˉ leh gaˬ la tuˬ, Yeˍsuˆ awˬ meh htaꞈ cuˇ leh Awˬ pa nawˬ geh chiˇ mvuh lawˬ ve yoˬ. Yaꞈ nyi awˬ hk'e leh Yeˍsuˆ Hkriꞈ teꞈ tu la ve awˬ nyi, Yeˍsuˆ Hkriꞈ teꞈ tu la ve htaꞈ dawˇ nawˇ ve awˬ shinˉ tehꞈ ngaˬ hui te chehˇ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ, G'uiˬsha ve Liꞈ hpu tawˇ hkawˇ k'awꞈ leuˆ leh k'awꞈ g'aw laˇ law k'o hk'e leh, Yawˇnaˆ ve liꞈ htaꞈ teˇ pawˆ k'awꞈ leuˆ leh g'aw laˇ ve le. Haꞈ ve awˬ viˉ teˇ g'aˇ, G'uiˬsha ve Liꞈ hpu tawˇ hkawˇ chi ve teˇ tawn htaꞈ ca nyi nyi law k'o hk'e leh, miˬguiˬ hk'oˆ lo hpehꞈ la ve awˬ ceuˬ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ te ve kanˉ, G'uiˬsha te ve awˬ hk'aˇ teˇ hpaˍ Liꞈ hpu chi ve teˇ tawn awˬ hk'aw lo hk'a tawˍ lehˆ ngaˬ hui htaꞈ hpeuꞈ maw laˇ hpeuꞈ maˍ laˇ ve htaꞈ pa taw, yaꞈ nyi G'uiˬsha ve Liꞈ hpu tawˇ hkawˇ chi ve teˇ tawn yuˬ leh teˇ geh awˬ g'aˇ piˇ daꞈ gaˇ ve. Haꞈ ve awˬ viˉ nyi teˇ g'aˇ, yaꞈ nyi G'uiˬsha ve Liꞈ hpu tawˇ hkawˇ chi ve teˇ tawn htaꞈ ngaˬ hui g'a kaˇ leh g'a shiˍ ve awˬ hk'aw lo hk'aˬ hk'e te cawˇ le tehꞈ k'oˆ law k'o, G'uiˬsha heuˆ gaˇ ve awˬ ceuˬ ngaˬ hui te tuˬ loˍ ve pa taw leh, G'uiˬsha ve Liꞈ hpu tawˇ hkawˇ chi ve teˇ tawn htaꞈ teˇ geh awˬ g'aˇ yuˬ daꞈ gaˇ ve yoˬ. Yawˇnaˆ ve awˬ lawn htaꞈ ngaˬ hui ca k'oˆ ve law k'o hk'e leh, awˬ tehˬ awˬ na k'o Liꞈ hpu htaꞈ kaꞈ g'aw tuˬ maˇ loˍ le. Ngaˬ hui awˬ pa awˬ e hpehꞈ ve chaw mawˇ teˇ hpaˍ teˇ pawˆ k'o, ngaˬ hui ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ htaꞈ awˬ lawn chi hk'e teˇ hpaˍ a poˍ ehˉ hk'e le te hk'ai maˍ piˇ ve. Yawˇnaˆ ve awˬ lawn chi hk'e k'ai ve mehˍ le. G'uiˬsha hkawˇ maˇ na, G'uiˬsha hpaw e leh hk'e leh, haw loꞈ k'oˍ ciˇ k'ai leh g'uiˬ baˇ lonˉ taˆ la leh, iˉ kaˆ hk'aw baˬ keu piˇ leh ngaˇ lonˉ hehˆ dawˬ leh, ngaˇ g'uˇ peˬ hk'aw shehˆ nyi chehˇ leh ngaˇ k'awꞈ hpeꞈ tawˆ piˇ ve oˇ hk'e k'o leh, a poˍ ehˉ hk'ai maˍ laˇ ve le. Chi ngaˬ hui Liꞈ hpu hk'aw maˇ g'aw g'a k'oˆ g'a ve. Chi ve ngaˬ hui nyi teˇ htaˇ hk'aˬ hk'e g'a mawˬ le tehꞈ k'oˆ law k'o, Yawˇnaˆ ve awˬ lawn chi awˬ hk'e leh awˬ hkuiˉ peuˬ hk'aˬ hk'e taˍ bvuhꞈ le tehꞈ k'oˆ law, G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ yawˇ geh gaˬ la ve. G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ Yawˇnaˆ geh gaˬ la ve awˬ k'ai leh Niˇnaˍveˍ venˇ awˬ hk'aw lo ha lehˬ ve bon hkawˇ ca maˍ-e. Ha lehˬ ve bon hkawˇ maˍ kuiˬ awˬ hk'aw lo ngeh jaˇ ve tawˇ yaw ve, ha lehˬ ve bon hkawˇ yaw ve hk'e chi hpaˇ yoˬ mehˍ laˇ Yawˇnaˆ. Nawˬ hui venˇbaˆ maˇ dawˇ hpfuhˆ k'o, awˇ chi nyi awˬ hk'aw nawˬ hui venˇbaˆ maˇ dawˇ hpfuhˆ k'o leh G'uiˬsha ciˍ yaꞈ tuˬ yoˬ ceh k'oˆ leh k'awꞈ la ve k'o, yawˇ nyi ma maˇ sha ve yawˇ maˇ k'oˆ gaˇ ve le. Yaꞈ hk'aˇ kaꞈ kanˇ paˆ hk'a biˇ tawˆ la ve yawˇ k'oˆ ve tawˇ hkawˇ chi a le, chi saiˉ ceh k'oˆ kaꞈ awˬ lawn k'o hk'e leh G'uiˬsha tcuh pui leh k'oˆ ve tawˇ hkawˇ hpehꞈ ve pa taw leh, G'uiˬsha oˇ kaˬ lo k'ai k'oˆ piˇ ve. Yaꞈ hk'aˇ, Yawˇnaˆ chaw Niˇnaˍveˍ venˇ chaw htaꞈ cehˇ kaꞈ maˇ dawˇ cawˇ. Iˉsaˍreˍlaˆ chaw htaꞈ fawˉ mehˍ laˇ ve, Iˉsaˍreˍlaˆ chaw htaꞈ maˇ heˆ maˇ ngawˬ teˇ te ve pa taw leh, luˬ suh sheˆ suh piˇ nawˇ ve G'uiˬsha ciˍ yaꞈ pehˍ peuˬ piˇ dawˇ ve k'oˆ ma yawˇ maˇ k'ai gaˇ chi pa taw yawˇ hpaw ve chaw laˬ ve. Lehˬ, Niˇnaˍveˍ venˇ chaw suh kaꞈ suh piˇ dawˇ ve yoˬ. Yaꞈ piˇ dawˇ ve. Chi pa taw leh, yawˇ G'uiˬsha hkawˇ maˇ na leh, Niˇnaˍveˍ venˇ maˇ k'ai, ha lehˬ ve bon hkawˇ maˇ maˍ leh, maˇ htiˇ maˇ htaw kuiˬ teˇ pawˆ yawˇ k'awꞈ hpaw k'ai ve. Haꞈ ve awˬ viˉ nyi teˇ g'aˇ, chi hk'e ve htaꞈ pa taw leh G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ k'oˆ piˇ leh k'ai k'oˆ kuiˬ yawˇ maˇ k'ai leh, yawˇ k'ai gaˇ kuiˬ yawˇ k'ai ve pa taw leh awˬ leh meuˇ G'uiˬsha mvuhˇ haw g'uiˬ baˇ te leh haw loꞈ k'oˍ g'aˇ hteꞈ htiˍ la ve ngaˬ hui g'a mawˬ ve yoˬ. Haꞈ ve awˬ viˉ nyi teˇ g'aˇ, aˬ htoꞈ ma te leh ngaˬ chi hk'e k'oˆ chehˇ ve le tehꞈ k'oˆ law k'o, yaꞈ nyi nawˬ ngaˬ hui miˬguiˬ chaw yaˇ teˇ g'aˇ le le, awˬ hkuiˉ peuˬ G'uiˬsha hpanˍ leh ngaˬ hui ve awˬ puˍ awˬ pi lonˉ Aˍdanˍ Iˉvaˆ Eˍdenˍ hko hk'aw lo chehˇ tcuh ve yoˬ. G'uiˬsha yawˇ hui htaꞈ tawˇ hkawˇ piˇ a ve hk'aˬ hk'e k'oˆ ve le. iˉ shiˍ awˬ k'aw ji cawˬ ve, daꞈ ve maˇ daꞈ ve htaꞈ fuiˍ daꞈ pehˬ daꞈ puiˉ ve teˇ cehˬ ceh awˬ shiˍ nawˬ taˇ caˇ mehˍ tehꞈ G'uiˬsha k'oˆ piˇ a ve yoˬ ma. Hk'aˬ htaˆ teˇ nyi leh nawˬ caˇ law k'o, oˇ htaˇ teˇ nyi nawˬ suh tuˬ yoˬ mehˍ tehꞈ k'oˆ leh, G'uiˬsha chi ngaˬ hui ve awˬ pawˍ piˇ lonˉ Aˍdanˍ Eˇvaꞈ awˬ liˇ awˬ hk'aˇ g'aꞈ te tuˬ ve chi ve teˇ maˬ ceh piˇ a ve. Yaꞈ hk'aˇ kaꞈ, G'uiˬsha hpanˍ ve chaw yaˇ, G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ htaꞈ ponˬ leuˉ leh taˇ caˇ k'oˆ a ve htaꞈ caˇ ve k'o, taˇ caˇ k'oˆ a ve caˇ ve pa taw leh venˇbaˆ oˇ kaˬ lo gaˬ la ve, venˇbaˆ k'oˆ ve chaw iˉ shiˍ caˇ ve htaꞈ gaˬ la mehˆ, G'uiˬsha hkawˇ htaꞈ ponˬ leuˉ ve htaꞈ venˇbaˆ gaˬ la ve. Chi hk'e law k'o, choˬ kaˬ lo G'uiˬsha ve liꞈ hpu tawˇ hkawˇ chi hk'aw lo ngaˬ hk'aˬ hk'e g'a mawˬ le. Yawˇnaˆ kaꞈ G'uiˬsha k'ai k'oˆ piˇ ve htaꞈ maˇ k'ai ve k'oˆ ve chaw le. Taˇ caˇ k'oˆ ve htaꞈ caˇ ve mehˆ chaw, k'ai k'oˆ ve htaꞈ maˇ k'ai ve. G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ htaꞈ ponˬ leuˉ ve. Chi htaꞈ pa taw leh venˇbaˆ k'oˆ ve chi choˬ kaˬ lo tawˆ la ve. Venˇbaˆ k'oˆ ve chi choˬ kaˬ lo gaˬ la ve. Chi htaꞈ pa taw leh venˇbaˆ k'oˆ ve choˬ kaˬ lo tawˆ la, venˇbaˆ k'oˆ ve choˬ kaˬ lo gaˬ la ve htaꞈ pa taw hk'aˬ hk'e hpehꞈ la ve le. Mvuhˇ haw g'uiˬ baˇ le, laˇ tsuhˇ g'uiˬ hk'aw mvuhˇ haw g'uiˬ baˇ g'aˇ hteꞈ taˇ la leh haw loꞈ k'awꞈ g'aˇ hteꞈ htiˍ ve yoˬ. Haꞈ ve awˬ viˉ awˬ nyi teˇ g'aˇ, nawˬ ngaˬ hui chaw yaˇ a shaꞈ teꞈ chehˇ kuiˬ awˬ hk'aw lo laˇ tsuhˇ g'uiˬ hk'oˆ lo k'ai chehˇ ve haw loꞈ k'oˍ hk'e le yoˬ. Miˬguiˬ chi awˬ hk'aw lo teˇ nyi teˇ nyi ngaˬ hui hpanˍ k'ai chehˇ ve le. Laiˉ pawˆ laiˉ yaˇ k'awꞈ naˬ ve gawˬ ve ngaˬ hui maˇ dawˇ maˇ gaˇ loꞈ la ve, laiˉ pawˆ laiˉ yaˇ k'awꞈ pa haˉ ngaˬ hui maˇ dawˇ maˇ gaˇ ve ngaˬ hui hk'aw lo hpehꞈ la ve, laiˉ pawˆ laiˉ yaˇ k'awꞈ awˬ hk'eun awˬ hk'aˇ yehˇ chehˇ kuiˬ awˬ hk'aw lo อุบัติเหตุ maˇ dawˇ maˇ gaˇ ve hk'aw luˬ ve sheˆ ve ngaˬ hui g'a hpfuhˇ g'a mawˬ g'a hpehꞈ la ve awˬ ceuˬ leh, awˬ leh meuˇ hk'aˬ hk'e ceh ceh le tehꞈ k'oˆ law k'o, a shaꞈ ngaˬ hui maˇ ve a shaꞈ teꞈ chehˇ ve chi kaꞈ suh ve awˬ hk'e awˬ htaiꞈ ngaˬ hui awˬ hk'aw lo gaˬ la ve. Haꞈ ve awˬ viˉ teˇ g'aˇ, G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ htaꞈ ponˬ leuˉ ve htaꞈ pa taw leh, yaꞈ nyi suh ve naˬ ve awˬ ceuˬ ngaˬ hui geh lo gaˬ la ve. G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ htaꞈ ponˬ leuˉ ve htaꞈ pa taw leh, yaꞈ nyi tuꞈ ve hkanˍ ve nawˬ ngaˬ hui geh lo gaˬ la ve. Haꞈ ve awˬ viˉ teˇ g'aˇ, Yawˇnaˆ G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ maˇ na ve htaꞈ pa taw leh, mvuhˇ haw g'uiˬ baˇ pa haˉ lonˉ yawˇ g'aˇ hteꞈ g'a hpfuhˇ chehˇ ve ngaˬ hui g'a mawˬ ve yoˬ. Chi htaꞈ pa taw leh, awˬ leh meuˇ hk'aˬ hk'e hpehꞈ la ve le. G'uiˬsha ve liꞈ hpu tawˇ hkawˇ chi awˬ hk'aw lo hk'aˬ hk'e k'oˆ a le tehꞈ k'oˆ law k'o, Laˇ hoˍ ve liꞈ hpu awˬ hk'aw lo hk'aˬ hk'e k'oˆ le, yawˇ haw loꞈ k'oˍ hawˉ teˇ htaiꞈ lo k'ai leh zuhꞈ ve tehꞈ k'oˆ a ve le. Yaꞈ hk'aˇ Htaiˇ ve awˬ hk'aw lo k'o hk'e leh, ti daꞈ jaˇ ve chi awˬ hk'e leh, hk'aˬ hk'e k'oˆ ve le tehꞈ k'oˆ law k'o, หลับสนิท k'oˆ ve mehˍ laˇ. หลับสนิท k'oˆ ve chi awˬ hk'e leh, g'uiˬ baˇ hk'aˬ hk'e te shu hk'aˬ hk'e te hpeˇ dawˇ leh hk'aˬ hk'e te kaꞈ yawˇ maˇ ca shaˉ ve, yawˇ hk'awꞈ hk'awꞈ zuhꞈ mehˍ jaˇ ve oˇ hk'e le ve awˬ hk'e, Yawˇnaˆ yawˇ hpehꞈ chehˇ ve k'o, yawˇ te chehˇ ve. G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ htaꞈ ponˬ leuˉ leh G'uiˬsha a yeˇ maˇ te leh puiˉ zuhꞈ mehˍ jaˇ ve teˇ hk'e yawˇ te chehˇ ve. Yaꞈ hk'aˇ, teˇ yanˇ tiˉ ve awˬ hk'aw lo G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ htaꞈ ponˬ leuˉ ve htaꞈ pa taw leh dawˇ haˍ gaˇ haˍ ve awˬ ceuˬ chi g'aˇ hteꞈ tawˆ la chehˇ ve ngaˬ hui g'a mawˬ ve. Haꞈ ve awˬ viˉ teˇ g'aˇ, yaꞈ nyi Yawˇnaˆ G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ htaꞈ ponˬ leuˉ ve pa taw leh chaw chi ma ma luˬ ve sheˆ ve, chaw chi ma ma tuꞈ hkanˍ ve htaꞈ g'a hpuˇ ve. Yaꞈ nyi nawˬ ngaˬ hui ve awˬ pawˍ awˬ pi lonˉ G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ htaꞈ ponˬ leuˉ leh iˉ shiˍ caˇ ve htaꞈ pa taw leh luˬ ve sheˆ ve venˇbaˆ suh ve awˬ ceuˬ ngaˬ hui chi ma ma hk'oˆ lo gaˬ la ve yoˬ. Haꞈ ve awˬ viˉ nyi teˇ g'aˇ, chi htaꞈ pa taw leh G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ haꞈ ve pa taw, yawˇ ve Yaˇ hpu teˇ g'aˇ tiˉ ngaˬ hui awˬ pon piˇ laˇ ve. Haw loꞈ k'oˍ chi ve g'uiˬ baˇ g'a hkanˍ ve htaꞈ pa taw leh hk'aˬ hk'e te leh chaw chi ma ma ve hpeˇ dawˇ leh Yawˇnaˆ g'aꞈ k'awꞈ nawˬ to leh k'awꞈ k'oˆ daꞈ k'awꞈ te leh a, mehˆ hkaˆ daꞈ ve leh a shu teˇ g'aˇ hpiˆ naˍ, a shu teˇ g'aˇ yaꞈ naˍ k'oˆ leh awˬ leh meuˇ mehˆ oˇ chaw Yawˇnaˆ ce ve k'o Yawˇnaˆ geh gaˬ ve. Hk'e te na ve nawˬ aˬ htoꞈ ma te leh chi hk'e te ve le, nawˬ aˬ ma te ve le, nawˬ aˬ htoꞈ ma chaw le. Oˇ, ngaˬ hk'e leh uiˍ jaˇ mvuh jaˇ ve G'uiˬsha yoˬ ve, yaꞈ hk'aˇ yawˇ k'oˆ laˇ ve tawˇ hkawˇ ngaˬ maˇ na leh ngaˬ hpaw la ve pa taw leh yaꞈ nyi nawˬ hui chi hk'e g'a hpehꞈ ve k'o, oˇ htoˇ nawˬ aˬ htoꞈ ma te chi hk'e te ve le. Nawˬ maˇ te cawˇ ve awˬ ceuˬ te laˇ ve law, nawˬ htaꞈ pa taw leh ngaˬ hui chi hk'e ma g'a tuꞈ g'a hkanˍ ve vaˬ tehꞈ k'oˆ leh, haw loꞈ k'oˍ hk'aw chehˇ ve chaw chi teˇ hpaˍ chi hk'e k'oˆ piˇ ve le. Chi pa taw leh ngaˬ hui hk'aˬ hk'e g'a te tuˬ le k'o, Yawˇnaˆ k'oˆ ve chi nawˬ hui tuꞈ hkanˍ ve mvuhˇ haw g'uiˬ baˇ lawˇ chi htaꞈ ponˬ gaˇ law k'o hk'e leh ngaˬ awˬ to htaꞈ yuˬ leh laˇ tsuhˇ g'uiˬ hk'aw baˬ keu a, oˇ hk'e k'o nawˬ hui ponˬ ve k'o. Yaꞈ hk'aˇ awˬ lawn chi htaꞈ ngaˬ hui nyi nyi law k'o shu kaꞈ laꞈ tcuhˍ laꞈ haˉ maˇ te mehˍ le, chaw teˇ g'aˇ tiˉ pehˍ tuˬ ve yawˇ hui kaꞈ a kawˆ ve pa taw leh leh meuˇ te maˇ g'a ve pa taw Yawˇnaˆ yuˬ leh laˇ tsuhˇ g'uiˬ hk'aw baˬ keu piˇ a ve. Baˬ keu piˇ a leh Yawˇnaˆ chi hk'aˬ hk'e k'ai leh laˇ tsuhˇ g'uiˬ hk'oˆ yaꞈ k'aw juˇ leh co paˇ piˇ g'uiˇ tawˆ e mehˆ mehˍ laˇ. Teˇ pawˆ teˇ laˇ tsuhˇ g'uiˬ hk'aw ce loꞈ e ve pa taw leh ngaˬ lonˉ teˇ hkeh laˬ leh yawˇ htaꞈ hehˆ dawˬ ve. Leh ngaˬ lonˉ chi teˇ hkeh laˬ leh yawˇ htaꞈ hehˆ dawˬ ve kaꞈ teˇ hkui teˇ chaw hehˆ dawˬ leh, oˇ chi hpawˇ iˉ kaˆ kaꞈ maˇ heˆ law nuˬ jaˇ k'oˆ leh hpeꞈ baˬ ve kaꞈ k'oˆ maˇ heˆ le. Shehˆ nyi hk'a gaˬ k'oˆ ve mehˍ le, Liꞈ hpu hk'aw k'oˆ ve. Yawˇnaˆ ngaˬ lonˉ ve g'uiˬ po hk'aw, ngaˬ lonˉ ve g'uˇ peˬ hk'aw chehˇ ve chi shehˆ nyi hk'a gaˬ k'oˆ ve, ka naˉ ehˉ 17 maˬ awˬ hk'aw ca nyi shehˆ nyi hk'a gaˬ oˇ kaˬ lo zaꞈ. Shehˆ nyi hk'a gaˬ ngaˬ lonˉ g'uiˬ po hk'aw chehˇ, ngaˬ lonˉ ve g'uˇ peˬ hk'aw chehˇ ve, oˇ kaˬ lo chehˇ leh G'uiˬsha geh bon lawˬ ve. Oˇ kaˬ lo chehˇ leh G'uiˬsha geh bon lawˬ ve pa taw leh ka naˉ uiˍ ve 2 maˬ ka naˉ ehˉ 10 maˬ awˬ hk'aw gaˬ la ve teˇ htaˇ hk'aˬ hk'e hpehꞈ ve le. Shehˆ nyi gaˬ la ve teˇ yanˇ htaˇ, ngaˬ lonˉ g'uˇ peˬ hk'aw chehˇ leh G'uiˬsha dawˇ nawˇ leh bon lawˬ a ve awˬ hk'aw, ngaˬ lonˉ chi pehˬ shaˉ Yawˇnaˆ ca k'awꞈ hpeꞈ tawˆ la piˇ ve le. Ngaˬ lonˉ k'ehˬ hpu hk'aw chehˇ ve chi shehˆ nyi gaˬ leh pehˬ shaˉ law k'awꞈ hpeꞈ tawˆ la piˇ ve. Haꞈ ve awˬ viˉ teˇ g'aˇ, yaꞈ nyi ngaˬ hui ve awˬ pawˍ pi lonˉ G'uiˬsha ve hkawˇ maˇ na leh venˇbaˆ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui g'a kaꞈ chehˇ ve, ngaˬ hui g'a luˬ g'a sheˆ leh g'a suh tuˬ ve awˬ pon chi Yawˇnaˆ laˇ tsuhˇ g'uiˬ awˬ hk'aw lo baˬ keu pehˇ leh ngaˬ lonˉ g'uˇ peˬ hk'aw lo shehˆ nyi chehˇ ve hk'e, yaꞈ nyi Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ kaꞈ G'uiˬsha mvuhˇ naw ma hk'oˆ chehˇ ve miˬguiˬ chi awˬ hk'oˆ lo hpehˇ peuˬ laˇ leh, ngaˬ hui awˬ pon shehˆ nyi tuˍ hpfuh awˬ hk'aw lo g'a zuhꞈ ve. Laꞈ ka hk'oˆ lo suh leh tuˍ hpfuh awˬ hk'aw lo shehˆ nyi Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ g'a zuhꞈ. Yoˇnaˆ ngaˇ g'uˇ peˬ hk'aw shehˆ nyi, G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ htaꞈ ponˬ leuˉ ve pa taw ngaˇ g'uˇ peˬ hk'aw shehˆ nyi g'a zuhꞈ ve hk'e, yaꞈ nyi ngaˬ hui miˬguiˬ chaw yaˇ G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ htaꞈ ponˬ leuˉ leh G'uiˬsha taˇ caˇ k'oˆ maˇ na ve, maˇ na leh caˇ ve pa taw leh, ngaˬ hui awˬ pon, nawˬ ngaˬ hui venˇbaˆ htaꞈ ponˬ tuˬ awˬ pon Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ tuˍ hpfuh awˬ hk'aw lo shehˆ nyi g'a zuhꞈ ve. Tuˍ hpfuh awˬ hk'aw lo shehˆ nyi g'a chehˇ ve, Yoˇnaˆ ngaˇ g'uˇ peˬ hk'aw chehˇ ve hk'e. Chi htaꞈ pa taw leh, yaꞈ shawˉ hk'e le ve awˬ yanˇ gaˬ la ve teˇ htaˇ, ngaˬ lo Yoˇnaˆ pehˬ shaˉ hpeꞈ tawˆ ve hpeꞈ teh ve hk'e le, Yeˍsuˆ Hkriꞈ kaꞈ tuˍ hpfuh awˬ hk'aw lo k'awꞈ teꞈ tu la ve, suh ve kanˇ paˆ Yeˍsuˆ Hkriꞈ g'aˇ ve. Chi htaꞈ pa taw leh haꞈ ve awˬ viˉ nyi teˇ g'aˇ-oˬ, yaꞈ nyi nawˬ ngaˬ hui G'uiˬsha hkawˇ ponˬ leuˉ ve pa taw leh Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ tuˍ hpfuh hk'aw lo shehˆ nyi g'a zuhꞈ ve. Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ tuˍ hpfuh hk'aw lo shehˆ nyi g'a zuhꞈ ve htaꞈ ngaˬ hui na g'a leh, yaꞈ nyi ngaˬ hui Yeˍsuˆ Hkriꞈ haꞈ yuˬ leh Yeˍsuˆ Hkriꞈ ponˬ laˇ hpehˇ laˇ peuˬ ve pa taw, caˉ leh awˬ g'uˇ suhˍ hpawˇ ngaˬ hui ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo yaꞈ nyi Yeˍsuˆ Hkriꞈ teꞈ tu law mehˍ. Ngaˬ awˬ pon suh leh tuˍ hpfuh hk'aw shehˆ nyi zuhꞈ ve teꞈ tu law mehˍ tehꞈ nawˬ ngaˬ hui maˇ shiˍ leh na g'a-oˬ leh jawˬ law k'o, yaꞈ nyi taˍ leh awˬ g'uˇ suhˍ k'ai ve law k'o, nawˬ ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ teˇ g'aˇ le le a shaꞈ teꞈ chehˇ kuiˬ awˬ hk'aw lo nawˬ ngaˬ huiˉ ma awˬ to te gaˇ ve a loˍ htaꞈ taˇ te loˬ k'oˆ gaˇ ve k'o ma. Yaꞈ sheh htaˇ Yoˇnaˆ hk'aˬ hk'e g'a mawˬ le. A lo, maˇ k'ai gaˇ Niˉnaˍveˍ venˇ k'oˆ ve, ngaˬ te laˇ ve, ngaˬ hui Iˉsaˍreˍlaˆ chaw te laˇ ve puiˉ, G'uiˬsha hk'a maˍ hk'a cuˉ te baˬ piˇ a piˇ nawˇ ve, ngaˬ maˇ ca k'ai, ngaˬ ha lehˬ ve bon hkawˇ ca maˇ ca maˍ, ngaˬ ha lehˬ ve bon hkawˇ maˍ piˇ a k'o, yawˇ hui nyi ma pa k'o G'uiˬsha chi awˬ hk'e leh haꞈ pehnˇ ve G'uiˬsha hpehꞈ pa taw venˇbaˆ hpehˇ piˇ tuˬ tehꞈ Yoˇnaˆ chaw yawˇ shiˍ ve k'o, chi pa taw maˇ k'ai gaˇ, yawˇ maˇ ca te gaˇ nawˇ ve, yawˇ ve nyi ma chaw nawˇ ve luˬ tcuh shiˆ tcuh gaˇ ve pa taw leh maˇ k'ai leh yawˇ hpaw e ve hk'e k'oˆ gaˇ ve. Yoˇnaˆ chaw yawˇ ve a loˍ htaꞈ yawˇ te chehˇ ve, yawˇ heuˆ gaˇ ve yawˇ nyi hk'aˇ suh tuˬ htaꞈ yawˇ te chehˇ ve. Chi pa taw leh awˬ leh meuˇ ngaˇ lonˉ g'uˇ peˬ hk'aw yawˇ shehˆ nyi g'a zuhꞈ ve. Haꞈ ve awˬ viˉ teˇ g'aˇ-oˬ, yaꞈ nyi nawˬ ngaˬ hui kaꞈ venˇbaˆ htaꞈ pa taw leh ngaˬ hui ve awˬ suhˍ awˬ shaˍ te gaˇ ve, ngaˬ hui ve awˬ suhˍ awˬ shaˍ ha lehˬ ve, a lo chi hpaˇ ngaˬ bawˬ jaˇ, chi hpaˇ ngaˬ beuꞈ jaˇ, ngaˬ venˇbaˆ maˇ hpehˇ piˇ, a lo kaˇ chi ve teˇ maˬ ngaˬ maˇ ca te gaˇ puiˉ hk'e k'ai k'ai piˇ, yawˇ chi hk'e te laˇ pa taw leh k'oˆ leh, Yoˇnaˆ hk'e leh ngaˬ hui a shaꞈ k'awꞈ teꞈ chehˇ sheˍ law k'o, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ miˬ k'oˍ hk'aw shehˆ, tuˍ hpfuh hk'aw shehˆ nyi k'awꞈ yuˬ piˇ piˇ ve hk'e le yoˬ. Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ k'awꞈ tuꞈ hkanˍ piˇ tcuh ve hk'e le yoˬ. Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ k'awꞈ fawˉ mehˍ piˇ ve hk'e le yoˬ. Nawˬ ngaˬ hui ve a shaꞈ teꞈ chehˇ kuiˬ awˬ hk'aw lo chi pa taw leh, yaꞈ nyi Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ tuꞈ hkanˍ ve htaꞈ k'awꞈ teꞈ tu law ve a, ha lehˬ ha k'a teꞈ tu law ve awˬ hk'aw nawˬ ngaˬ huiˉ ma kaꞈ ngaˬ huiˉ ma awˬ hk'aw lo cawˬ ve awˬ suhˍ awˬ shaˍ ve a loˍ, ngaˬ huiˉ ma te gaˇ ve, ngaˬ huiˉ ma nyi hk'aˇ suh ve awˬ ceuˬ htaꞈ teh a leh, G'uiˬsha ve a loˍ, G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ htaꞈ na tuˬ loˍ ve yoˬ k'oˆ gaˇ ve. Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ laꞈ ka hk'oˆ lo hkanˍ suh ve k'oˆ ve chi, te gaˇ ve maˇ heˆ awˬ le. Bon lawˬ leh awˬ kuiˬ tawˆ la ve oˇ kaꞈ suhˍ hk'a shuˍ shuˍ hpehꞈ ve k'oˆ ve chi, naˆ tsuhˇ shaˍ laꞈ g'oˍ hpawˇ k'oˆ laˇ law k'o, teuꞈ-oˬ ve awˬ hk'ehꞈ ce k'oˆ ve, kuiˬ chi, kuiˬ tawˆ la ve chi awˬ hk'e leh, naˍ mvuhˇ naˍ taweh suhˍ hk'e le maˇ k'ai le. Yaꞈ hk'aˇ suhˍ hk'e le gaˬ law k'o, dawˇ teuꞈ gaˇ teuꞈ leh awˬ leh meuˇ teˇ hk'ehꞈ gaˬ-oˬ ve ce ma. Hk'e k'o Yeˍsuˆ Hkriꞈ kaꞈ laꞈ ka hk'oˆ lo hkanˍ suh tuˬ awˬ pon yawˇ kaꞈ chaw yaˇ hpehꞈ pa taw chi taw taw dawˇ haˍ ve k'o, hk'e law k'o yaꞈ nyi ngaˬ huiˉ ma awˬ hk'e leh ngaˬ hui ve awˬ suhˍ awˬ shaˍ a loˍ htaꞈ te leh venˇbaˆ teˇ k'awꞈ te chehˇ sheˍ law k'o, Yeˍsuˆ Hkriꞈ hk'aˬ nyiˇ pawˆ g'a k'awꞈ dawˇ haˍ tuˬ le. Yaꞈ nyi ngaˬ hui awˬ pon chi taw taw dawˇ haˍ leh Yeˍsuˆ Hkriꞈ chi suh kuiˬ lo teꞈ tu law ve a. Chi hk'e ve ngaˬ hui mawˬ leh Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve kanˇ paˆ ngaˬ hui mawˬ law k'o hk'e leh, ngaˬ hui awˬ to hk'aw lo cawˬ ve, ngaˬ hui ve a loˍ htaꞈ te gaˇ ve G'uiˬsha ve a loˍ maˇ cawˇ ve awˬ ceuˬ, G'uiˬsha ha lehˬ leh te tcuh gaˇ ve awˬ ceuˬ ngaˬ hui maˇ te ve awˬ ceuˬ hk'a peu-eˬ baˬ leh, G'uiˬsha heuˆ gaˇ ve awˬ ceuˬ htaꞈ ngaˬ hui te tuˬ loˍ ve yoˬ. G'uiˬsha heuˆ gaˇ ve awˬ ceuˬ htaꞈ ngaˬ hui te tuˬ loˍ ve yoˬ. Oˇ hk'e te ve law k'o, G'uiˬsha ngaˬ hui awˬ hk'aw lo ha lehˬ ve awˬ ceuˬ htaꞈ g'a tuˬ yoˬ. G'uiˬsha ngaˬ hui awˬ hk'aw lo ha lehˬ ve awˬ ceuˬ htaꞈ g'a law k'o, ngaˬ hui hk'aˬ hk'e hpehꞈ la le. G'uiˬsha awˬ bon naꞈ laˇ ve htaꞈ nawˬ ngaˬ hui g'a tuˬ yoˬ. Teˇ pawˆ htaˇ, saˍ laꞈ teˇ g'aˇ bon maˍ kuiˬ awˬ hk'aw lo chi hk'e k'oˆ ve, chaw teˇ g'aˇ cawˬ ve ceˇ, yawˇ ve yaˇ paˍ awˬ mvuhˇ hk'aw k'ai leh liꞈ henˇ tcuh ve. Hk'e te leh hk'a dehꞈ awˬ pa chaw yaˇ hk'a naꞈ peˇ ve, nawˬ liꞈ henˇ tcuh laˇ ve pa taw, a pa nawˬ htaꞈ ga leh liꞈ henˇ tcuh pa taw, liꞈ hk'a dehꞈ cawˇ caˇ heˆ, maˇ daꞈ ve awˬ ceuˬ taˇ te taˇ caˇ mehˍ k'oˆ leh awˬ pa chaw hk'a dehꞈ k'oˆ piˇ a ve ceˇ. Yaꞈ hk'aˇ teˇ nyi hk'e htaˇ awˬ pa tcuh caꞈ huˉ ve, tcuh caꞈ huˉ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo yawˇ ve yaˇ paˍ kaꞈ oˇ tcuh hk'aw te toˇ chehˇ law ceˇ. Hk'e te yawˇ yaˇ paˍ oˇ ve tcuh hk'aw te toˇ chehˇ ve chi awˬ pa g'a mawˬ ve teˇ htaˇ hk'aˬ hk'e g'a mawˬ le tehꞈ k'oˆ law k'o, laꞈ naw kaꞈ shuˉ liꞈ nuˇ a leh mvuhˇ hk'aw cawˇ cawˇ chawꞈ hpehˇ chehˇ ve g'a mawˬ ceˇ awˬ pa chi. Yaˇ paˍ mawꞈ k'aw laꞈ naw shuˉ liꞈ nuˇ leh mvuhˇ hk'aw cawˇ cawˇ chawꞈ hpehˇ chehˇ ve htaꞈ awˬ pa chi g'a mawˬ ve pa taw, yaˇ paˍ kaꞈ cheˇ kaꞈ te leh awˬ pa mawˬ ve, awˬ pa kaꞈ yaˇ mawˬ sheˍ naˉ poˬ htoˇ ngaˬ yaˇ chi shuˉ dawˬ ve law. Shuˉ liꞈ nuˇ a ve laꞈ sheh oˇ ve teˇ paˇ chi hk'awꞈ nawˉ paˇ k'awꞈ teh sheˍ leh, laꞈ sheh teˇ paˇ chi awˬ pa ngaˬ pa-oˬ, hpu peꞈ aꞈ hpu yehˇ cawˇ k'oˆ ve ceˇ. Nawˬ hk'aˬ hk'e k'ai tuˬ ve le? Nawˬ hk'aˬ hk'e te tuˬ ve le? Liꞈ hk'a dehꞈ cawˇ caˇ heˆ mehˍ, a pa nawˬ htaꞈ ga laˇ ve k'o, yaꞈ hk'aˇ yawˇ shuˉ dawˬ toˇ chehˇ ve mvuhˇ hk'aw cawˇ cawˇ le, maˇ heˆ maˇ ngawˬ te toˇ chehˇ ve awˬ ceuˬ, yaꞈ hk'aˇ awˬ pa k'awꞈ mawˬ e leh hk'awꞈ nawˉ paˇ k'awꞈ faˇ leh mvuhˇ hk'aw dawˬ hk'awꞈ nawˉ paˇ k'awꞈ faˇ leh laꞈ sheh teˇ paˇ k'awꞈ a pa-oˬ, hpu peꞈ aꞈ k'oˆ leh k'awꞈ lawˬ ve chi, nawˬ hk'aˬ hk'e k'oˆ piˇ tuˬ le? Ha lo lo, yaˇ paˍ hehꞈ chi ve kaꞈ k'awꞈ loꞈ a leh shuˉ te dawˬ loˬ ve k'o teˇ hinˉ k'awꞈ piˇ a laˇ le? Hpu teˇ hinˉ ve k'awꞈ piˇ a laˇ? Hehꞈ chi ve hk'a dehꞈ k'awꞈ loꞈ leh shuˉ te dawˬ a k'oˆ leh nawˬ te tuˬ laˇ? Maˇ te taˍ le. Haꞈ ve awˬ viˉ teˇ g'aˇ, yaꞈ nyi nawˬ ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo G'uiˬsha-oˬ, ngaˬ hui htaꞈ haꞈ shaˉ laˇ. G'uiˬsha-oˬ, ngaˬ hui htaꞈ gaˬ laˇ. G'uiˬsha-oˬ, ngaˬ hui htaꞈ awˬ bon piˇ laˇ k'oˆ chehˇ ve. Yaꞈ hk'aˇ ngaˬ hui te chehˇ ve awˬ ceuˬ law k'o, G'uiˬsha maˇ dawˇ cawˇ ve awˬ ceuˬ htaꞈ te chehˇ law k'o, hk'aˬ hk'e hpehꞈ tuˬ le k'oˆ gaˇ ve. Yeˍsuˆ Hkriꞈ nyiˇ pawˆ teˇ pawˆ tuˍ hpfuh hk'aw lo k'awꞈ yuˬ tuˬ piˇ-a laˇ. Yaꞈ nyi Yeˍsuˆ Hkriꞈ suh kuiˬ lo teꞈ tu laˇ-oˬ. Ngaˬ hui ve venˇbaˆ awˬ pon yawˇ hkanˍ yuˬ leh ponˬ laˇ hpehˇ laˇ-oˬ. Ngaˬ hui ve venˇbaˆ awˬ pon yawˇ ve kanˇ paˆ hpeuꞈ maw laˇ leh ngaˬ hui g'a ponˬ. Ngaˬ hui k'awꞈ k'awꞈ e leh venˇbaˆ awˬ hk'aw lo k'awꞈ chehˇ leh Yeˍsuˆ Hkriꞈ ngaˬ hui k'awꞈ tuꞈ hkanˍ k'awꞈ fawˆ mehˍ piˇ tuˬ laˇ. Haꞈ ve awˬ viˉ awˬ nyi teˇ g'aˇ-oˬ, yaꞈ nyi Yawˇnaˆ laˇ tsuhˇ g'uiˬ awˬ hk'aw lo baˬ keu piˇ leh, G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ htaꞈ ponˬ leuˉ ve a pa taw, mawˇ g'uiˬ baˇ g'a hpfuhˇ leh laˇ tsuhˇ g'uiˬ hk'aw baˬ keu piˇ leh laˇ tsuhˇ g'uiˬ baˇ gawˬ e ve hk'e, yaꞈ nyi ngaˬ hui ve venˇbaˆ ngaˬ hui ve awˬ puˍ awˬ pi lonˉ G'uiˬsha hkawˇ maˇ na leh hpehꞈ chehˇ ve awˬ ceuˬ hk'a peu-eˬ Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ tuˍ hpfuh hk'aw lo shehˆ nyi shehˆ haˉ zuhꞈ ve a pa taw leh ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le ponˬ ve hpehˇ ve htaꞈ g'a peuˬ. Mawˇ g'uiˬ baˇ gawˬ peuˬ. Chi a pa taw leh ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ a shaꞈ teꞈ chehˇ kuiˬ awˬ hk'aw lo G'uiˬsha nyi hk'aˇ suh ve, G'uiˬsha a loˍ cawˇ ve awˬ ceuˬ ngaˬ hui te. Ngaˬ hui te gaˇ ve awˬ ceuˬ maˇ heˆ, ngaˬ hui maˇ te gaˇ kaꞈ G'uiˬsha te k'oˆ laˇ k'o g'a te ve. Chaw Yawˇnaˆ chi htaꞈ nyi nyi sheˍ le. Awˬ leh meuˇ ngaˇ k'awꞈ hpeꞈ tawˆ piˇ ve a pa taw hk'aˬ hk'e k'ai le. G'uiˬsha teˇ pawˆ k'awꞈ k'oˆ piˇ ve, k'ai leh ha lehˬ ve bon hkawˇ ca maˍ e nawˬ Niˉnaˍveˍ ve a. K'ai ve yawˇ kaꞈ le maˇ k'ai gaˇ kaꞈ k'ai ve, k'ai leh shehˍ nyi yaꞈ k'aw juˇ shiˍ lo k'aw juˇ gaˬ e teˇ taˇ nawˬ hui maˇ dawˇ hpfuhˆ k'o leh G'uiˬsha ciˍ yaˍ tuˬ mehˍ awˇ chi nyi awˬ hk'aw k'oˆ leh k'aw juˇ tawˆ la leh coˇ pehˍ shaˉ awˬ hk'aˇ jaˇ awˬ venˇ jaˇ awˬ ca mui nyi a k'o G'uiˬsha hpehˇ a laˇ ve nyi a ve. Oˇ maˇ dawˇ maˇ gaˇ. Niˉnaˍveˍ ve awˬ hk'aw lo jawˇmawˇ kaꞈ g'a kaˇ ve pa taw leh mvuhˇ pawˆ teˇ mvuhˇmiˬ yaˇ miˇ kanˇ paˆ chaˆ leh hk'e leh, caˇ tuˬ ci leh G'uiˬsha geh bon lawˬ ve, venˇbaˆ dawˇ hpfuhˆ ve G'uiˬsha chi venˇbaˆ hpehˇ piˇ ve k'o Yawˇnaˆ beuꞈ jaˇ oˇ ve te piˇ ve a. Le hk'e kaꞈ G'uiˬsha ve kanˉ hpehꞈ ve a pa taw leh yawˇ k'ai leh te ve k'o, maˇ te gaˇ kaꞈ te ve k'o, yawˇ ve a loˍ htaꞈ yawˇ maˇ te. Chi ve hk'a shuˍ shuˍ, yaꞈ nyi nawˬ ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ teˇ g'aˇ le le kaꞈ G'uiˬsha ve kanˉ G'uiˬsha ve a loˍ shiˍ law k'o hk'e leh, G'uiˬsha nyi hk'aˇ suh tuˬ awˬ pon, G'uiˬsha ha lehˬ tuˬ awˬ pon nawˬ ngaˬ hui maˇ cawˇ caˇ leh te loˬ. Yeˍsuˆ Hkriꞈ nyiˇ pawˆ teˇ pawˆ taˇ k'awꞈ tiˇ pehˍ piˇ loˬ k'oˆ gaˇ ve. Yaꞈ nyi Yeˍsuˆ Hkriꞈ suh kuiˬ lo teꞈ tu la ve a pa taw leh nyiˇ pawˆ teˇ pawˆ taˇ k'awꞈ tiˇ pehˍ piˇ loˬ. Haꞈ ve awˬ viˉ teˇ-oˬ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ suh kuiˬ lo teꞈ tu la ve kanˇ paˆ nawˬ ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo tawˆ la leh, ngaˬ hui ve awˬ suhˍ awˬ shaˍ ve a loˍ htaꞈ ponˬ laˇ hpehˇ laˇ g'a tuˬ awˬ pon leh, G'uiˬsha nyi hk'aˇ suh ve awˬ hk'aw lo ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ g'a hpehꞈ tuˬ awˬ pon, teˇ g'aˇ le le G'uiˬsha mehˆ g'uˇ suhˍ jiˇ loꞈ la leh bon lawˬ tuˬ loˍ ve yoˬ. Teˇ g'aˇ le le G'uiˬsha dawꞈ laˇ htawˇ laˇ tuˬ htaꞈ loˍ ve yoˬ. Awˬ ceuˬ chi teˇ hpaˍ ngaˬ hui g'a ve teˇ htaˇ, G'uiˬsha mehˆ g'uˇ suhˍ lo Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ ngaˬ hui awˬ pon hkanˍ suh laˇ ve hk'e le awˬ hpfuhˇ hk'a hk'awꞈ hk'awꞈ G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ ha lehˬ leh nyi hk'aˇ suh tuˬ awˬ pon, yaꞈ nyi ngaˬ hui ve a loˍ hk'aˇ suh ngaˬ hui a shaꞈ taˇ teꞈ loˬ. G'uiˬsha heuˆ gaˇ ve G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ htaꞈ ngaˬ hui na leh g'aꞈ te a shaꞈ teꞈ loˬ tehꞈ k'oˆ leh awˬ g'aˇ piˇ daꞈ gaˇ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ le. Teˇ geh bon lawˬ-a. Awˬ bon jaˇ Awˬ pa G'uiˬsha-oˬ, nawˬ haꞈ ve pa taw, nawˬ ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ g'aˇ le nawˬ ve tawˇ hkawˇ nawˬ ve a loˍ htaꞈ g'aꞈ yuˬ tcuh gaˇ ve pa taw, nawˬ ve liꞈ hpu tawˇ hkawˇ ngaˬ hui htaꞈ hpeuꞈ maw laˇ peuˬ. Awˬ pa G'uiˬsha-oˬ, laiˉ pawˆ laiˉ yaˇ ngaˬ hui awˬ suhˍ awˬ shaˍ venˇbaˆ cawˬ taˍ ve pa taw, nawˬ a loˍ cawˇ ve, nawˬ ve a loˍ hpehꞈ ve htawˇ kaꞈ ngaˬ hui g'aꞈ te tuˬ haˍ ve yoˬ. G'aꞈ te bawˬ ve yoˬ. Nawˬ ve tcuh kaˍ paˍ Yawˇnaˆ hk'e le ngaˬ hui hpaw toˇ ve awˬ ceuˬ ngaˬ hui awˬ hk'aw lo tawˆ la ve, nawˬ haꞈ k'aˉ ve awˬ hk'aw lo Awˬ pa G'uiˬsha, nawˬ ve Yaˇ hpu Yeˍsuˆ ve awˬ suhˍ g'uiˬ kanˇ paˆ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui nawˬ ve tawˇ hkawˇ htaꞈ ponˬ leuˉ chehˇ ve awˬ ceuˬ hk'a peu-eˬ nawˬ yuˬ ponˬ laˇ, yuˬ baˬ laˇ, tsuhˇ hpu tsuhˇ kehˬ laˇ sheˍ. Awˬ pa G'uiˬsha-oˬ, ngaˬ hui htaꞈ beˬ laˇ lawˇ laˇ chehˇ ve ngaˬ hui ve awˬ suhˍ awˬ shaˍ, ngaˬ hui htaꞈ g'awˬ laˇ chehˇ ve awˬ ceuˬ chi hpaˍ htaꞈ ngaˬ hui tawˍ daꞈ g'aˇ hpehꞈ tuˬ awˬ pon, daꞈ kehˬ ve Awˬ ha hpu ngaˬ hui awˬ hk'aw lo chehˇ taˍ ve hk'e awˬ g'aˇ awˬ shaˉ piˇ laˇ leh, awˬ ceuˬ chi teˇ hpaˍ htaꞈ ngaˬ hui tawˍ daꞈ g'aˇ hpehꞈ tuˬ awˬ pon haꞈ k'aˉ leh ga laˇ tuˬ nawˬ geh lawˬ ve yoˬ. Awˬ pa G'uiˬsha-oˬ, nawˬ haꞈ k'aˉ leh ga laˇ ve pa taw, ngaˬ hui awˬ hk'aw lo nawˬ ve awˬ meꞈ awˬ hponˇ tawˆ la hpehꞈ tuˬ awˬ pon sheh yuˬ g'awˬ yuˬ leh ga laˇ-oˆ. Ponˬ laˬ ve teˇ shiˉ kaꞈ ma awˬ hk'aw nawˬ nyi haꞈ shaˉ laˇ leh kawˆ tuˬ dawˇ ha tuˬ luˬ ve sheˆ ve awˬ ceuˬ htaꞈ nawˬ yuˬ ponˬ laˇ chehˇ ve hk'e, laˬ tuˬ ve teˇ shiˉ awˬ hk'aw lo a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo htawˇ kaꞈ Awˬ pa G'uiˬsha nawˬ k'awꞈ nyi haꞈ shaˉ laˇ-oˆ. K'ai kuiˬ laˬ kuiˬ te kuiˬ dawˇ kuiˬ awˬ hk'aw lo kawˆ tuˬ dawˇ ha tuˬ luˬ ve sheˆ ve awˬ ceuˬ hk'a peu-eˬ htaꞈ nawˬ yuˬ ponˬ laˇ-oˆ. Ca caˇ g'aꞈ dawˬ kuiˬ awˬ hk'aw lo Awˬ pa G'uiˬsha a shaꞈ teꞈ ve awˬ hk'aw lo nawˬ ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ htaꞈ shu maˇ g'a hpanˍ maˇ tuˬ awˬ pon nawˬ geh lo cawˬ ve daꞈ hkuiˇ ja hkuiˇ awˬ bon awˬ shinˉ ngaˬ hui yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ g'aˇ le hk'oˆ lo nawˬ awˬ bon naꞈ laˇ tuˬ nawˬ geh lawˬ ve yoˬ. Awˬ pa G'uiˬsha, teˇ hpaˍ hpaˍ naˬ ve gawˬ ve htaꞈ g'a hkanˍ ve pa taw, nawˬ ve a loˍ cawˬ ve a loˍ cawˇ ve tehꞈ shiˍ taˍ htawˇ kaꞈ te maˇ g'a ve awˬ ceuˬ cawˬ ve yoˬ. Nawˬ kanˇ paˆ uiˍ jaˇ ve laꞈ sheh che leh Awˬ pa G'uiˬsha yawˇ awˬ hk'aw lo cawˬ taˍ ve a naˬ a gawˬ hk'a peu-eˬ htaꞈ yuˬ baˬ yaˇ baˬ leh chehˇ sha cawˬ sha ve awˬ bon k'awꞈ piˇ laˇ tuˬ leh nawˬ htaꞈ awˬ meꞈ awˬ hponˇ piˇ g'a hpehꞈ tuˬ awˬ pon nawˬ haꞈ k'aˉ leh ga laˇ tuˬ nawˬ ve laꞈ sheh hk'aw lo chiˇ aꞈ laˇ ve yoˬ. Awˬ pa G'uiˬsha, teˇ hpaˍ hpaˍ venˇbaˆ ve kanˇ paˆ hawˆ tsuhꞈ hpeh tiꞈ taˍ ve pa taw, maˇ te gaˇ kaꞈ nawˬ mehˆ g'uˇ suhˍ lo jiˆ laˬ maˇ g'a leh, a shu yawˇ ve awˬ suhˍ awˬ shaˍ a loˍ htaꞈ g'aꞈ te chehˇ ve awˬ ceuˬ cawˬ ve yoˬ. Nawˬ haꞈ k'aˉ ve awˬ hk'aw lo Awˬ pa G'uiˬsha, Yaˇ hpu Yeˍsuˆ ve awˬ suhˍ g'uiˬ kanˇ paˆ awˬ hk'aw lo hawˆ tsuhꞈ hpeh tiꞈ taˍ ve venˇbaˆ hk'a peu-eˬ htaꞈ nawˬ hpui hpehˇ laˇ leh, daꞈ kehˬ ve Awˬ ha hpu loˍ ve awˬ g'aˇ awˬ shaˉ ciˇ yuˬ maˍ yuˬ nawˬ k'awꞈ piˇ laˇ leh mehˆ shiˍ hpaw laˇ leh, nawˬ ve a loˍ nawˬ ve yaꞈ k'aw awˬ hk'aw lo k'awꞈ k'ai g'a hpehꞈ tuˬ awˬ pon haꞈ k'aˉ leh ga laˇ tuˬ nawˬ geh lawˬ ve yoˬ. Awˬ pa G'uiˬsha, nawˬ sheh yuˬ g'awˬ yuˬ leh awˬ bon piˇ laˇ, haꞈ shaˉ laˇ ga laˇ ve pa taw, ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le mawꞈ k'aw hk'a biˇ nawˬ awˬ lawn shaˉ hkiˆ hkanˍ g'a hpehꞈ tuˬ awˬ pon haꞈ k'aˉ leh ga laˇ tuˬ Yeˍsuˆ awˬ meh htaꞈ cuˇ leh Awˬ pa nawˬ geh chiˇ mvuh lawˬ ve yoˬ. Awˬ bon jaˇ teˇ g'aˇ k'oˆ G'uiˬsha awˬ bon naꞈ piˇ le.